¿Pautas para educar a un gato? Pequeño. Bueno, la primera parte, cuando un gatito llega a casa, que lo ideal para educarlo es hacerlo desde pequeño, pues hay que, estos gatos pequeños vienen muchas veces eh, pues bueno, sin pautas, sin costumbres, sin, sin maneras eh, de, de convivir en casa, que hay que enseñarles. Entonces, una de las cosas primeras que hacemos es ponerle nombre, ¿a que sí, chicos? ¿Cómo vamos a llamar a este gatito? Olchata. ¿Cómo? Di fuerte, ¿cómo se llama? Olchata. Muy bien. Y lo primero, una de las primeras cosas que hay que hacer es ponerle cama. ¿Cuál va a ser su cama? Esta. Esta. Y hay que decírselo. ¿Cómo se lo decimos? Mm. Venga, ¿cómo le decimos que es su cama? <laughs> Bueno, le podemos poner aquí cuando tenga ganas de ir a dormir y le pondremos en su cama. Bueno, hay que enseñar unas cuantas pautas eh, de qué cosas pueden hacer y qué cosas no pueden hacer. También otra de las primeras cosas que hay que introducir en la casa es el arenero. Sí que tenemos que decir que es muy frecuente que de manera instintiva... Los gatitos enseguida vayan a su arenero, eh, que es donde les gusta una zona con, ar con arena donde les gusta pues hacer eh, tanto el pis, bueno, todas las necesidades, tanto el pis como la caca. Y eso es algo bastante, bastante in instintivo que no hace falta recalcar mucho a la mayoría de los gatos. Enseguida hemos de hacer que entre en contacto con sus juguetes y con los artilugios que van a ser para la vida del gato, para hacer eh, la vida del gato en casa. Entre otros, pues el comedero y el bebedero se deben, se deben poner desde el primer momento. Bien. Y también los juguetes, como este que hemos traído, ¿a que sí? Este juguete para, para horchata, enséñasele. Toma, cógele tú. Y, y yo le enseño este. Venga, pues enséñaselo. Enséñale con qué juguetes, mira, enséñale con qué juguetes jugamos con el gato. Utilizaremos para que, para que el gatito pueda... Venga, vamos a, a por horchata, corre, que se ha escapado. Utilizaremos diferentes, diferentes objetos con los que el animal pueda jugar y pueda interactuar con nosotros desde bien pequeño para que enseguida familiarice con ellos. Una de las malas costumbres que es importante cortar desde que son bien pequeños es eh, la acción de depredar sobre nuestras propias manos. Es algo frecuente porque él ve mover nuestras manos y todos los gatos tienen un instinto natural de atrapar y de coger todo aquello que se mueve. Pues bien, hemos de... Eh, marcar que nuestras manos no son para jugar. Eso lo haremos a partir del mes de vida, cuando el gato nos persiga y nos trate de cazar nuestras propias manos, en ese momento parará el juego e incluso podemos hacer que el gato se relaje dentro de un transportín o que evidentemente finalice de inmediato el juego en el momento que el gato nos muerde fuerte o nos depreda o nos caza directamente las manos. Porque esa actitud que desde pequeños puede ser algo molesta pero divertida entre comillas, en la etapa de adolescencia o adulta del propio gato, si hemos fomentado esos juegos, al final puede hacernos eh, daño real, lo que hace incompatible muchas veces hasta la vida propia del gato en casa con nosotros. El refuerzo positivo siempre será la mejor manera de conseguir que un gato haga lo que nosotros queremos. Nunca lo castigues, nunca lo regañes, nunca lo, lo, lo pegues en ningún caso, porque eso no es una manera de educar a un gato. Los gatos se mueven siempre por refuerzos positivos, por acciones que son recompensadas, como en este caso, pues rascándole y, o dándole un premio o eh, reforzando las cosas que haga bien. Es decir, va a aprender muchas más cosas cuando le acariciemos o le demos un premio o estimulemos las cosas que haga bien que no cuando recriminemos o hagamos un castigo sobre las cosas que haga mal. El consejo para este vídeo sin duda es que los primeros días o las primeras semanas en casa os le mostréis o le deis el máximo cariño posible para que el gato muestre su confianza plena en nosotros y de ese modo sea mucho más fácil su adaptación y su aprendizaje.